Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nkhani yayikulu imene yamanga nthenje ndiyokhuzana ndi kuwonongeka kwa State House. Anthu ambiri ayankhulapo, ma videos tawaona, zithunzi taziona. Nde apa pali kuyankhula kwa a Sylvester Namiwa, yemwenso anagwirapo ntchito ku State House. Nde tatiyeni timve kuti kumeneku ayankhula zotani a Sylvester Namiwa pa nkhani imene kuyikirapo ndemanga. Center for Democracy and Economic Development Initiatives, CDD. Anamiwa mwadzuka bwanji ngati mukundimva pa line ipo? Kunonso ndithu tadzuka bwino. Ino ndi Sunrise Malawi live pano pa Zodiac Broadcasting Station. Ndipo mawa uno padakali pano ndili ndi anzanga, ndili ndi Christina Chiwota, komanso ndili ndi Madaliso Pili. Ndimafuna ndithu tukambirana nkhani imeneyi tikuti pali malipoti yokuti katundu amene sakudziwika kuti ndalama zake nzingati kapena ndochuluka bwanji waonongedwa kapena waonongedwa ku nyumba za boma, ku nyumba ya boma kanene kuti ku Kamuzu Palace kumeneko. Poyambirira Anamiwa, inu ngoti kumeneko mbuya munagwirako ntchito ndithu. Tatipaseni chithunzi kuti kodi nkhani imeneyi mukuyimva bwanji makamaka yokhuza kuonongeka kwa katundu ku nyumba imeneyi? Mukuseka? Sylvester Namiwa mkudiwa? Hello, Mr. Namiwa. kuti kwa ngani shule waja tulio
kuti nkhani zimene ida pakane pamene adatambulidwa ngati zokuta chiswa ndikunena kuti nyumba zifumu pamuko kupafana asikari anamiwa tikulankhula ndi a Sylvester Namiwa mkulu wa bungwe la SIDET koma zikuoneka kuti network kuti vutavuta makamaka kundera komwe aliko kuti vutavuta kuti tamvetsetse bwinobwino mwina tiyeseso kampata kakapezeka mwina tiyese kuwayimbiraso anamiwa ngati mukutimva tikuyimbiraninso tione network komwe muliko ikangati ikuvutavuta ndiye mukumadukaduka Christina tende anamiwa pompa palaini apa zankhani zikumvekamveka kuti akuti katundu wanongeka ukuzatere ndiye wamva anamiwa mukufotokoza kwawo antikudziwa tu umamva movutikira malinga ndi network mmene inalili komabe what is your take on nkhani imene iweyo ukuona bwanji Christina? Nkhani yake ndiyovuta kutengera ndi mmene mwina zithunzi zakhala zikuyendera komano mwina kungofotokoza mwachindunji kuti ayi zimene mwina ndi zithunzi zimene zakhala zikuyenda pa masamba a mchezo komano ngati ifeya Zodiac sitinapeze mpata opita kumene kuti tikaunguze bwinobwino kuti zimene zikuyenda pa social media kapena pa masamba a mchezo ndi zimene zidi ndiye taona dzulo ndithu pa masamba a mchezo akuluakulu achipani chimenechi cha MCP akubwera kufotokoza kuti ayi si mmene zilili ku Kamuzu Palace enanso kubweranso achipani chimenechi cha DPP chimene chikulamula pakati pano akuti ayi ndi mmene zilili ndiye pali kutsutsana tikapeza mpata ifeyo ngati a Zodiac tikhale tikupita kumeneko kuti tikaone kwenikweni kuti zinthu zili motani kuti amalawi tiapatsirenso zimene zikuchitika on the ground kusiyana ndi mmene zikuyendera pa social media chifukwa pofunikanso kuti adati chilolezo apereka tiloleza nanga siku ja sitingangonyamulenge kuti zikhala motero ndithu zikhala motero kukhale kukupita atolankhani kukaona zina ndi zina Zodiac ikhale kutuza zeni kuti kumphani yeni iliko ndi motero tidziwenso kuti nyumba zake zikunenedwazo ndizingati zokhala anthu kapena kwenikweni ku State House yeniyo madalitso pili tikulandire Sunrise Malawi wafika pajakulankhula anamiwa nkhani imene yokudzera ndi kuti kuwonongeka kwa katundu ku nyumba ya boma ku State House komabe umamvera anamiwa amene amafotokoza za nkhani imeneyi iweyo nkhani imeneyi kuti ukuona bwanji bada ndineko kuti nkhaniyo ngati ndiona nditsoka kuti ndizomvetsa chisoni komanso ndipange stress nditsindike zimene amanena Christina kuti at this point in time we've been trying hard yeti kuti tipite kuti tikaone tikazomene toka kuti ndi nyumba zingani zinazo ndipo process imeneyo ili mkati chifukwa cha mmene unamera kuti ndikumalo achitetezo zomangolowa ngati kupita kusika ndi pali zina zimene tilero chimene tinangwera ngani ndi kuti ili in the public discourse amawika mbirana ndio timaenda kuti tikuze kuti ngani zikuenda bwanji kuma ndingani kuti yakhala ikuyenda ndimuno for the last 2-3 days sikusiya tikupitirabe pakufunika kuti tipeze kuti zeni ndiziti until we do that koma chimene ndimafuna kunena njira nje kuti amisa anakusa chino ndayamanena I verify kuti ndijani akuti ndedera kuti mina ndikufuna nditsimikize utengo mteza support kuti zina za maiko so tibaenda kukhala very kwambiri masiku ano makamaka masiku amasamba mchezo chifukwa mafati zopatsana zeni zokhazo background zereza kuti tikupalirapo kanthu tifuna tikupaseni zona zeni zakuzaniso ngati zoona zingati nyumbazo damage ndijani nyumba zaboma atu zilipo zambiri zilipo zingapo kuli mtuntama kuli Kamuzu Palace sabwina kuli kusanjikani kuli nsusu ndipo bafunika kuti kukhala soba ukamafuna nkhani ngati masiku ano mada nditu nkhani yofalitsa nkhani ikumana ndi zophinja kapena mwina zotsamwisa zina ndi zina makamaka izi nkhani ya internet kabisiro ntchito ka internet masiku ano kuti artificial intelligence kuti zithunzi zija kapena nkhani kumene matakukoza mwina mwake kuti kukhala motere challenge imeneyi kuona kuti kumbali ya kufalitsa nkhani mdziko muno
ikuti khudza bwa motani ndi challenge yayikulu koma utwangani uli ndi malamulo ake ndifo chake anthu akayendayenda kuseko they still want to get it malo ngati established media houses. It's even a discourse in masukulu ukachenjeni azotwangani kuti traditional media dying traditional media find kuti osateka sizingateke chifukwa cha one then even if the numbers increase and amene access for social media, people still need to verify kuti zodiyanira zimenezi is to be up to speed, B ukali kuti ukusubira according to the laws, to the rules of the game. You have to be factual, you have to be fair, you have to be balanced. Zimene zozo azama zipeza malonga traditional media ngati Zodiac. So it's a challenge, it's a welcome challenge. It's a welcome challenge. Those that are practicing, yes. It's a welcome challenge. Now, you need to up your game. Up your game. Yeah. Up your game, otherwise also present to kukona. Kukona kabina wakundikana kufalitsa na wewe. Ufuna kuti ndisalire ukulu walomukulu. Kufalitsa na misinformation. Yes. Fake news. Ngani soba yoga zikamba tsukulina ngati subject on its one in program ngati. Chabwino siku kwambiri madalitso phiri chimakamba nkhani meneyo yokhudzana ndi mene zinthu akuti zilili ku nyumba ya boma makamaka yakuno ku Lilongwe Kamuzu Palace ku State House. Tindi nkhani zinaso mene nafotokozera mu program iyi ndipo